א גוטן אוונט, ליל שישי חיי שרה, ליל שישי לערנט מען 26 פסוקים, כמנין הוויה, און פארשטייט זיך אז די גאנצע חק שיעור איז די גאנצע זאך, די גאנצע חק שיעור איז נתייסד געווארן דורך די גרעסטע בעלי מקובלים אין אלע דורות, פון די תלמידי האריז"ל, פון אריז"ל און נאך שפעטער אין די חידא, so דו קוקסט אריין אין די חק, די אנהייב צו זען דארטן קבע פסוקי שמות נגד מילי בן וד' קאי ו' קאי ותעשה ממנו צירוף ו' ה י קאי בניקוד שישי, whatever that means, but מ'זעט אז דא האט עס ערנסטע stories, ערנסטע זאכן וואס גייט פאר מיט דעם, און so גיימיר לערנען 26 פסוקים, און אזוי ווי אונז, אפילו אונז ווייסט מען נישט וואס דאס איז פונקטליך, אבער אזוי ווי האט מען שוין געשמועסט, אז פונקט ווען מען נעמט vitamins, מען ווייסט נישט פונקטליך וואס די vitamins טוען, אבער מען נעמט עס, די vitamins נעמען שוין די protons גייען, די blood cells גייען, די white cells, איינער וואס פארשטייט פארשטייט, lucky him, איינער וואס פארשטייט נישט, doesn't really matter because ס'טוט די זעלבע זאך. so, די אייבערשטער זאל אונז געבן אלעס תיקונים וואס ער קען אונז געבן דורך דעם וואס אונז לערנען חק, און ווער ס'איז א חלק פון דעם איז זאל אויך, זאל אלע זאל מיר זוכה זיין צו האבן די benefits וואס די חק געבט אונז, און זאל מען עס פילן physically, mentally, emotionally, און spiritually, above all. און די היינטיגע שיעור איז געווידמעט געווארן, ס'איז גע sponsor ט געווארן, ווי זאגט מען געווידמעט איז אידיש, ניין? געווידמעט געווארן, איינער הרוצה בעילום שמו, און ס'איז צוגעקומען נאך איינער, און זיין נאמען איז אויך הרוצה בעילום שמו. וואס איז מיט די הרוצה בעילום שמו איז? כ'ווייס נישט, איך מוז זיין א נחשון איינער זאל קענען געהעריג זיך נישט שעמען און ארויסזאגן געהעריג. כ'ווייס נישט שעמען, איך מיין אז מענטשן וואס האבן מורא אז ס'קומט איינמאל דער נאמען, נעקסטע טאג באקומען זיי אלע GoFundMes פון יעדן איינעם, so קען דאס איז עס, but עטס קענט זאגן לעילוי נשמת עפעס אדער אדער דאס, די עיקר איז דאס, אסאך מענטשן האבן reach out ביין פון היינט צופרי ביז ביז יעצט האבן זייער אסאך מענטשן reach out, איינער האט מיך געזאגט זייער א שיינע אינטערעסאנטע זאך, ער זאגט מיר פאריאר האט ער געלערנט חק די גאנצע cycle, ער זאגט שמחת תורה, ער האט נאך אין זיין לעבן נישט געהאט אזא שמחת תורה. ווען ער האט געטאנצן מיט די תורה, האט actually געפילט related. האט אנגעכאפט די ספר תורה, ער איז געווען מורא'דיג emotional. ער זאגט איך האב געלערנט יעדע ווארט וואס שטייט דא אינעווייניג. דורכאויס די יאר האט ער געענדיגט די גאנצע גאנצע כל התורה כולה. ער איז געווען זייער emotional. ער זאגט מיר יואלי, זאג פאר די חברה, זאלן זיין געווארנט אויף דעם, זאלן זיך גרייטן. און מיט דעם אלעם וואס ער האט געהאט אזאן emotional זאגט ער, איך האב אנגעהויבן צו לערנען יעצט מיט דיר, זע איך אז מען קען עס לערנען אייביג נאך מער געשמאקער, נאך מער זיסער, נאך מער פיין, זאגט ער, איך גיי נאכן דאווענען, איך קוק אריין, איך שטיי, זיץ אין מיין קאר, איך זאג עס אפ, איך לערן עס אפ, but מער טיפער ווען מען לערנט עס אלס א more amazing און more געשמאק דאס איז. און נאך א זאך האט ער מיר געזאגט, איך געדענק שוין נישט וואס, איך וועל עס נאכקוקן בעזרת השם, און איך וועל מאכן א note פאר די נעקסטע שיעור. השם, זאגט די הייליגע תורה, חיי שרה, כ"ד, פסוק ז', מען האלט שוין יעצט דא אז אליעזר עבד אברהם רעדט מיט זיין האר אברהם, און אברהם זאגט אים, איך וויל מאכן א שבועה פאר דיך, אויף וואס? השם אלקי השמים, השם דער אייבערשטער, יוד קיי, מען הייבט אן מיט יוד קיי וו קיי, זעסט? דער אייבערשטער, אלקי השמים, דער גאט פון די הימל, אשר לקחני, וואס האט מיך גענומען מבית אבי, פון די הויז פון מיין פאטער, און מארץ מולדתי, און פון דעם לאנד וואו איך בין געבוירן געווארן, אשר דיבר לי, און ווער עס האט גערעדט וועגן מיך, אשר נשבע לי לאמר, און ער האט געשוואוירן צו מיר אזוי צו זאגן, לזרעך אתן את הארץ הזאת, פאר דיינע קינדער וועל איך געבן דאס דאזיגע לאנד, הוא ישלח מלאכו לפניך, ער וועט שיקן זיין מלאך פאר דיר, ולקחת אשה לבני, זאלסט נעמען א פרוי פאר מיין זון, משם פון דארטן. so ער איז מדקדק אינטערעסאנטע זאך, ער זאגט אלוקי השמים, אבער ער זאגט נישט ואלוקי הארץ, יא, ער זאגט, פאר פריער איז מראות, אנדערס מאל זאגט ער ואלוקי הארץ, יא, ואשביעך, זאגט ער יעצט איז אלוקי השמים ואלוקי הארץ, ווייל איך האב צוגעוויינט פאר די מענטשן צו זאגן, צו וויסן ווער דער אייבערשטער איז, so יעצט איז ער שוין, I brought in God over here, איינער וואס ברענגט אראפ געטליכקייט דא, ווערט ער אלקי הארץ. אבער נאך אנהייב איז געווען unknown, עס איז געווען אלקי השמים, עס איז נאר אין די הימל האט מען געוואוסט, אבער די ערד האבן מענטשן נישט געהאט קיין קיין connection צו דעם. so יעצט איז אלקי השמים, דאס איז אלקי השמים, אבער אלקי הארץ איז שוין ווען כ'האב שוין געמאכט די contact. השם אלוהיך דשמיא דדברני מבית אבא ומארעא ילדותי, ודמלא לי ודקיים לי למימר, לבנך אתן ית ארעא הדא, הוא ישלח מלאכי קדמך, וסיסב איצל לברי מטעמן, פון דארטן. ואי לא תאבה האשה ללכת אחריך, אויב דאס פרוי וועט נישט וועלן גיין נאך דיר, ונקית משבועתי זאת, ביסטו ריין פון דעם שבועה, רק את בני לא תשא שמה, איין זאך בעט איך דיך, מיין זון. זאלסטו נישט אהין טראגן דארטן. ואם לא שבע יצא למעשה בסרח, וואס הייסט זכאה ממיתתו דא, לחוד, יסברי, לא תוסף לסמם. וישם העבד את ידו תחת ירך אברהם אדוניו. און ער האט געטון אזוי ווי געבעטן, ער האט געלייגט די האנט תחת ירכו, וישבע לו, און אים געשוואוירן על הדבר הזה אויף דעם דאזיגע זאך. ושב עבדו את ידי, תחות ירכו דאברהם ריבוני, וקיים לי על פתגמו הודיים. ויקח העבד עשרה גמלים, ער האט גענומען די עבודה, ער האט גענומען, דער עבד האט גענומען 10 קעמלען, מגמלי אדוניו פון זיין האר'ס קעמלעך, וילך און ער איז געגאנגען, וכל טוב אדוניו בידו, און ער האט געהאלטן אלע גוטס אין זיין הענט, איז דא איין פשט אז עס הייסט ער האט גענומען אלע גוטס אין די הענט, ער האט געהאט אזוי א ריזיגע פארמעגן, ער האט געהאט א שטר, וואס אין די שטר איז געשטאנען אז זיין טאטע געבט איבער אלעס פאר יצחק, so ווען ער קומט יעצט פאר א שידוך, זאגט ער, העלא, אברהם איז דער ריזיגער גביר דא, אבער ער לאזט אלעס איבער פאר יצחק, so ס'איז א גוטע שידוך, ס'איז א ירא שמים שידוך, you know, אזוי איז עס פעלט אויס, זאל ער האבן דאס. ויקם האט זיך אויפגעשטעלט וילך געגאנגען אל ארם נהריים, צו ארם נהריים אל עיר נחור, צו דער שטאט פון נחור, ודבר עבדו עשרה גמלין מגמלי ריבוני ואזל וכל שפע ריבוני בידי, וקם ואזל לארם דעל פרס לקרתא דנחור פון שטאט פון נחור. ויברך הגמלים, און די גמלים האבן זיך געקניט אזוי געהויערט אויף זייערע קניען, וכל ברך לך זכרה, ברך איז קניען, יא, ס'איז געקניט די גמלים, מחוץ לעיר, אבער אייערע מים ביי די ברינען וואסער, לעת ערב ווען ס'ווערט נאכט, לעת צאת השואבות, אין די צייט ווען די שעפערנס גייען ארויס. דאס איז אויך א זאך וואס איך האב געזען דארט אין מאראקא, אין די פלעצער וואו ס'איז דא ברינעמס, אז אין די מיטן פון די היץ פון די טאג גייט קיינער נישט ארויס, 118 degrees, ביינאכט אזוי ווי ס'ווערט קילער אביסל דעמאלטס גייט מען ארויס, מען קומט מיט די אייזלעך, מען פילט אן גאנצע באטלעך מיט וואסער און מען גייט אהיים צו האבן פרישע קוואל וואסער. און מען גייט ארויס, נישט יעדער האט א ברינעם, די ברינעם איז אינדרויסן פון שטאט, אין א באלקאן, און דארטן איז ווי די WhatsApp group, די 7-Eleven, דארט זעצט מען זיך צוזאמען און מען שמועסט דארטן, באמערקסט אינטערעסאנטע זאך אז כמעט אלע שידוכים פון די אבות איז געשען ביי א ברינעם. ס'איז אייביג געווען אזוי ווי ארויסגעגאנגען מיט א ברינעם און געטראפן, אה, וילצו וילך וילך, קודם מיט די קעמלען, נאכדעם מיט רחל, והנה רחל בא. אייביג געשענט עס דארט, דארט איז געווען די צוזאמטרוף point. ויברח הגמלים מחוץ לעיר ואשרי גמליו מברא לקרתא עם בירא דמיא לעידן רמסו לעידן דנפקא מעליותא. ויאמר, ווייסט וועלכע טראפ דאס איז? ס'איז א שאלה, איז very good. ויאמר השם אלקי, אזוי היינט האב איך גענומען bring along your son to the job, ווי הייסט עס? bring along your son to work? Bring your son to work, היינט האב איך מיין שאלה מיט מיך, לחיים טוב ושלום, ווייל ער האט באקומען א גרויסע mark אויף די טעסט האט ער באקומען די די yes, תקלה זשאווירא, תקלה זשאווירא, yes! Good job, good job, זייער proud פון דיך. So, ויאמר, זאגט השם אלקי אדוני אברהם, די גאט, די גאט פון מיין האר אברהם, so וואס הייסט ויאמר, וואס האט ער געזאגט דא? ער האט געדאווענט יעצט, ער האט געמאכט א תפילה, און מען דארף פארשטיין א אינטערעסאנטע זאך, אז פאר די אבות אמהות, פאר די, פאר אונז האבן שוין היינט א אויסגעטרעטענע שמונה עשרה, מען גייט ברוך אתה ה' אלקינו אלקי אבותינו אלקי אברהם אלקי יצחק ואלקי יעקב, אברהם האט נאכנישט געקענט זאגן אלקי, יצחק האט נישט געקענט זאגן אלקי יצחק, יעקב האט נישט געקענט זאגן, אבער זיי האבן שוין געדאווענט, מען זעט אדם הראשון דאווענט, מען זעט נח, אברהם אבינו דאווענט אנהייב דארטן, זעסטו דא א ראיה, דאס שטייט אין די הקדמה פון פון די ספר פון וויאזוי הייסט ר' נחמנ'ס ניין דאס איז נישט ר' נחמנ'ס ס'איז צוזאמגענומען פון ר' נחמנ'ס ספרים, דער סבא האט געהאט יענע ספר אן א דעקל, וויאזוי האט עס געהייסן? כ'האב עס פארגעסן אין א רגע. וויאזוי הייסט עס? השתפכות הנפש אפשר יא. So די הקדמה דארטן שטייט אז די התבודדות איז נישט קיין נייע זאך וואס ברסלב האט אויסגעטראפן, התבודדות איז pre, ס'איז נאך פאר די תפילה קבועה וואס אונז האבן היינט. און די ראיה צו דעם איז ברענגט ער דארט אין זעהן פון אנהייב די ערשטע אנהייב פון די פון די הקדמה הייבט ער אן צו זאגן אז קוק אן אדם הראשון האט געדאווענט אז ס'זאל ארויסשפראצן אלעס, נח האט געדאווענט און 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 ברענגט אים אז אה אזוי שטייט דארטן? לאמיך זעהן געב עס הער א רגע. יא, זאגט ער דא, זאלסט נישט מיינען ס'איז עפעס א נייע זאך דא, מ'זעהט דא אצל אברהם, אצל נח זעהט מען אז כשיצא מן התיבה וראו כל העולם חרב והתחיל לבכות עליו ואמר רבונו של עולם בקראת הרחם, און נאכדעם זעט מען ביי אצל אברהם האט מען שוין געלערנט די יש חמשה צדיקים, און ביי יצחק זעהן מיר דא אז ויצא יצחק צור בשדה גייט מען היינט לערנען, און און אזוי ווייטער און ווייטער זעהן מיר אונז אז זיי האבן געהאט זייער תפילות, דא זעט מען אז ער בעט אז אז די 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 שידוך זאל געשען, זעט מען אז די תפילות זענען שוין געשען געווארן נאך פאר ס'איז געווארן מסוכן דורך די אנשי כנסת הגדולה, so די תפילה וואס אונז האבן היינט איז שוין אזוי ווי מ'זאגט אזא. דו קענסט נישט האבן צוקומען צו די תפילה אזוי גרינג, און ס'איז נישט יעדער איינער קען דאס, האט מען געמאכט א סידור. but דער סידור איז טאקע א תפילת קביעה, ס'איז גוט מ'זאל האבן, אבער די עכטע תפילה דארף יעדער האבן התבודדות, ווען מ'האט א מינוט, און ווען מ'קען, זאל מען רעדן צום אייבערשטן. רעד צום אייבערשטן אזוי, אזוי ווי ער זאגט יעצט. ער הייבט אן ויאמר און ער זאגט, ה' אלקי אדוני אברהם, ער געהאט א נייע, ער געהאט שמונה עשרה, זיין שמונה עשרה געווען, אלקי אדוני אברהם, הקרה נא לפני היום, איך בעט דיך באשעפער זאגט ער, גרייט אן יעצט פאר מיר א מיידל פאר פאר מיין פאר מיין האר, ועשה חסד עם אדוני אברהם, מאך א חסד, א שידוך, מען בעט פאר א שידוך, א מורא'דיגע סגולה, מען לערנט די פסוקים דא, פאר ווער ס'דארף א שידוך קען מען יעצט מתפלל זיין צום באשעפער, הקרה באשעפער, שיק מיר שוין דעם שידוך, וואס? א נייע סגולה? די היינטיגע שיעור איז גע sponsored דורך אלע בחורים וואס דארפן א שידוך, און עס איז א הבטחה, עס איז א סגולה, ווער ס'איז sponsored דא ווערט א חתן. אה, הערט דעם זאך, עס איז צוויי מאל, צום ערשטן מאל, צום צווייטן מאל, אה, זכר ליה די חתן, זאל ווי די חתן, מזל טוב. וואס די, ווער ס'איז sponsored? שוין. ועשה חסד עם אדוני אברהם, ואמר ה' אלוקי דרבונו אברהם מי זמין כען קדמה יומא דיין ועבד טבעי עם רבונו אברהם, פאר מיין האר אברהם תהיה החסד, הנה אנכי ניצב על עין המים. און ער געבט א אינטערעסאנטע זאך, ער זאגט איך שטיי ביים קוואל פון וואסער, בנות אנשי העיר, ס'איז דא אזויפיל טעכטער דא, ס'איז אזויפיל potential שידוכים דא, פאר די מענטשן פון שטאט, יוצא זיי גייען ארויס פון שטוב לשאוב מים צו שעפן וואסער. הא אנא קאים על עינא דמיא, ובנות אנשי קרתא נפקין למימלא מיא, זיי קומען דא צו שעפן וואסער. והיה הנערה, און ס'וועט זיין דער מיידל, אשר אומר אליה, וואס איך וועל איר זאגן, ער געבט א סימן, באשעפער עס מאכט מיך נישט איך זאל דארפן יעצט גיין נאכגיין און רעדן צו שדכנים דא און זיין busy שיקן resumes און נאכאמאל און יעדער זיין יא זיי זיי האלטן אינמיטן עפעס אנדערש יאללה איך בעט דיך גיי מיך שיק מיך צו די ריכטיגע זאך דאס איז עקסטערע תפילה וואס מען בעט איך ווייס איך וועל ווערן א חתן איך ווייס איך וועל טרעפן מיין שידוך אבער שיק עס מיר צו עס זאל זיין גרינג געב מיך א סימן איך זאל וויסן גלייך איך זאל פילן אז דאס איז עס וואס איז די סימן? הנערה אשר אומר אליה וואס איך וועל איר זאגן פאר איר הטי נא כדך ואשתה, געב מיר נאר אביסל פון דיין קריגל און לאז מיך טרינקען, ואמרה זי וועט זאגן, נישט נאר שתה, טרינק, ער וועט נאר אויך זאגן וגם גמליך אשקה, טרינק אויך פאר דיינע קעמלען, ווייל ער האט דאך געהאט קעמלען מיט זיך, אותה הוכחת, זי זאל זיין, זאלסטו מיר איבערווייזן, לעבדך ליצחק, זי זאל זיין א גוטן שידוך פאר דיין קנעכט יצחק, ובה אדע, און נאכדעם אין איר וועל איך געוואר ווערן און צום סוף וועל איך וויסן אז זי איז נישט נאר א גוטע שידוך פאר אים, נאר איז אויך פון די בנות, נישט פון קיין בנות כנען, נאר פון די ריכטיגע יחוס וואס אברהם וויל האבן, כי עשית חסד עם אדוני, ווייל דו טוסט א חסד מיט דיין מיט מיין האר. ותהי אלומתא דאימא לן ארכיני כען כלתך ואשתי, ותימר אשת, נישט נאר אשת, ואף גמלך אשקי, ית זמינתא לעבדך ליצחק, ובה אדע ארי עבד טיבי עם רבוני. ויהי הי טרם כלה לדבר, נאך פאר ער האט געענדיגט רעדן, והנה רבקה יוצאת, רבקה גייט ארויס אשר ילדה לבתואל, ווער איז געווען די רבקה? פארציילט מען דא א שנעלע biography, די resume פון רבקה, זי איז געווען אשר ילדה לבתואל בן מילכה, זי איז געבוירן געווארן צו בתואל בן מילכה, אשת נחור, אחי אברהם, so וואס שטייט דא פונקטליך די גאנצע details, ווייל מ'זאל וויסן ס'איז נישט פון די פילגש פון נחור, נאר ס'איז געווען פון געבוירן געווארן פון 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 די אשה פון מילכה אשת נחור, וכדה און איר קריגל על שכמה איז געווען אויף איר אקסל. והוה היא עד לא שיצא למעללא, והיא רבקה נפקת, דאס איז ילידת לבתואל בר מילכה, אשת נחור אחי דאברהם וכלתה על כתפה. והנערה, און דאס מיידל, טובת מראה מאוד, זאגט די פסוק אז די מיידל איז געווען זייער א שיינע, בתולה, זי איז נאך געווען א בתולה, ואיש לא ידעה, און א מאן האט איר נישט געקענט, זי האט נישט געוואוסט זי האט נאך נישט געהאט קיין שום relationship מיט קיינעם, און רש"י זאגט אז די די גוי'אישע בנות, כאטש זיי האבן זיך זיי האבן נאך געהאלטן די מיידלעך זאלן הייסן כאילו virgins, האט זי נאך אלץ מיט דעם אלעם געווען מטומא, און זי איז געווען ריין פון אלע זייטן, דאס מיינט צו זאגן אז זי ואיש לא ידעה, זי איז געווען pure פון אלע פון פון completely. ותרד העינה, און זי איז אראפגעגאנגען צו די ברונעם, ותמלא כדה, און זי האט אנגעפילט איר קריגל, ותעל, און ס'איז געווען א אינטערעסאנטע זאך וואס איך האב באמערקט, א phenomenon, אז ס'איז ארויף, די ותעל טייטש plain זי איז ארויפגעקומען פון דעם פונעם ברונעם, but וואס זי האט געזען דא איז וירץ אז וואס אז די די ברונעם די וואסער איז ארויפגעקומען צו איר, איז געווען אה דאס איז דאס איז א א בת קדושים דאס איז די רבי'שע מיידל מען קען זען דא וואס הייסט, ואולמתא שפירית חזייה לחדא, איז געווען א זייער א שיינע בתולתא גבר לא ידעה, ונחתת לעינא, ומלת כילתא אית ליכס, און זי איז ארויפגעקומען, זי איז אנגעפילט די קריגל איז ארויפגעקומען, וירץ העבד לקראתה, און די האר, דער קנעכט, דעם אליעזר. איז איר אקעגן געלאפן, האט זי געזען אז די וואסער קומט איר אקעגן, האט זי געזאגט, איז דאס איז עס. ויאמר, ער האט געזאגט, הגמיאיני נא מעט מים מכדך, געב מיר אביסל צו טרינקען, מיין גומען זענען זייער טרוקן, הגמיאיני נא, געב מיך אביסל פון דיין קריגל, ער האט עבדו לקדמיתך, ואמר השקיני כעין זעיר מיא מכליתך, געב מיך אביסל וואסער פון דיין קריגל, ותאמר האט זי געזאגט, guess what, שתה אדוני, טרינק פון מיין האר, ותמאן, זי האט זיך צוגעגעבן ותורד כדה, זי האט אראפגענידערט איר קריגל על ידה אויף איר הענט, ותשקהו, און זי האט אים געגעבן צו טרינקען, ואמרת אשת רבוני, טרינק, מיין האר, ואכייסת כילתה על ידה, והשקיתה. ותכל להשקותו, און אזוי ווי ער האט געענדיגט טרינקען, ותאמר, וואונדער איבער וואונדער, עס געט זיך א רוף אן, נו, גם לגמליך אשאב, וואס מיט דיינע קעמלעך, געב פאר זיי אויך צו טרינקען, עד המכילו לשתות. און זי איז געבליבן דארטן ווילאנג זיי האבן אנגעהויבן, זיי האבן געענדיגט טרינקען דארטן, ושצעת להשקיותו ואמרת אף לגמליך אם לא עד יספיקן למשתה, איך וויל יעדער איינער זאל האבן גענוג צו טרינקען דא. קודם האט זי געזען אז עס איז א ריכטיגע שידוך ווייל זי איז אריינפאסן גוט אין די family, געבערס, הכנסת אורחים, די מידות, ותמהר, און זי האט זיך געיאגט ותער כדה על השוקת, ותרץ עוד על הבאר לשאוב, זי איז געגאנגען נאך שעפן וואסער, ותשאב לכל גמליו, און זי האט געשעפט גענוג וואסער פאר אלע קעמלען. זעסטו דא א באמערקונג אז דא שטייט ותשאר, ותשאב, דא שטייט שוין נישט אז עס איז ארויפגעקומען אקעגן איר. so האב איך געזען איין תירוץ, כ'מיין, כ'געדענק שוין נישט ווער ס'זאגט עס, קדושת לוי אדער א פריערדיגע, אז די חילוק איז געווען, פאריגעס מאל איז געווען אירע זכותים, און ס'איז ארויפגעקומען די וואסער, אבער דאס מאל האט זי עס געגעבן פאר א צווייטן, האט זי געוואלט האבן זכותים. צו געבן א גלעזל וואסער, איך זאג עס אייביג, א גלעזל וואסער איז נאר ווערד א דאלער פופציג, אדער 4 דאלער אין א airport, אדער 10 דאלער אין א stadium, יא, דאס איז א bottle וואסער, דאס איז די value. אבער ווען דו נעמסט א bottle וואסער, א קריגל וואסער, און דו געסט עס אוועק פאר א צווייטן וואס איז דארשטעריג, suddenly די bottle וואסער האט אסאך value וואס איז above אלע געלטער. ס'איז א bottle וואסער האסטו געגעבן פאר איינעם וואס איז געווען דארשטעריג. האסט געטון א חסד מיט דעם, האסט געטון די גרעסטע מצוה מיט דעם. so א קריגל וואסער איז וויפיל ס'איז ווערד. so זי האט געוואלט האבן די value, זי האט געוואלט האבן די זכותים פון געבן פאר א צווייטן, פון טון חסד, איז דאס געווען נאך א זאך וואס זי, וואס ער האט געזען אז א check, א green light, א walking green light. אסאך מאל זעט מען עפעס א מיידל וואס איז א red light, דאס איז א green light געווען, ס'איז ready צו, ס'איז א גוטע שידוך. ותשאל חג מלא, ויחי אז מפוץ אז קיצל לבת שקר, רהוט אז אוי לביירר ממילא, און ממלא את החול גם לא יהיה. הוא איש משתועי לה. און דער מאן, דער מענטש, אליעזר, איז ערשטוינט געווארן. מחריש, ער איז שטיל געשוויגן, ער איז געווען wow. לדעת, ער געוואלט וויסן, הצליח השם דרכו, איז דאס די ריכטיגע? ס'איז געווען אזוי צווישן די בשורות, אזוי ווי, צו עס גייט געשען, צו צו אם לא, צו נישט. קען נישט וויסן. וגברא שהי' בה מסתכל, שתק, ער געווען שטיל, למידה הצלח השם אורחי אם לא. ויהי, און ס'איז געווען כאשר כלו הגמלים לשתות, אזוי ווי די קעמלען האבן אויפגעהערט שוין צו טרינקען, זיי האבן שוין געהאט גע finished, ויקח האיש, און ער איז שוין געווען זיכער אז דאס איז עס. וואס האט ער געטון? ער גלייכט, ער נעמט ארויס פון זיין bag, נזם זהב, א גאלדענע נאזבאנד, נזם זהב, א נאזבאנד פון גאלד, בקע משקלו, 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 זיין וועג איז געווען א האלבע שקל, און עס ארויפגעלייגט אויף איר נאז, ושני צמידים און צוויי bracelets, האט ער ארויפגעלייגט על ידה אויף איר האנט, עשרה זהב משקלם, וואס האט געוואויגן צוזאמען 10 גאלדענע שקלים. והוה כד ספיקו גמליא למשתי, ונסב גברא קדושה דדהבא, תקלא מתקלי, scale האט עס אפגעוואויגן אזוי, עס איז געוואויגן אזוי, עשרין שירין על ידהא, מתקל עשר סלעין דדהבא מתקלין. ויאמר, און ער האט געזאגט, ער האט דאך אזוי געגלייבט שוין אז דאס גייט געשען, ס'איז אזוי ווי ער האט געהאט אזא מין אמונה פשוטה אז דאס איז עס, אבער ער האט געוואלט נאך מאכן זיכער, ווייל דא איז געווען די point, אזוי ווי, יא, ס'האט אלעס געשטימט, די סימנים האבן געשטימט, יעצט האב איך געוואר געווען ס'איז טאקע נישט קיין בת כנען. וואס? יא, אלע רמזים, יא, דאס האב איך פארגעסן צו זאגן טאקע, שכוח פאר דערמאנען, אהרן הכהן, אז דאס איז אסאך אהרן הכהן, זאל מען נישט וויסן צו די, okay, so so ס'איז דא א רמז, א רמז פון די אלע זאכן וואס האט געהאט א חשבון מיט דעם, די האלבע שקלים איז געווען קעגן די מחצית השקל, ס'האט שוין געזען דו גייסט זיין די מאמע פון די פאלק ישראל וואס גייט זיך באנוצן מיט די מחצית השקל, און די צוויי איז געווען קעגן די צוויי, די 10 לוחות, די 10 שקלים, אלעס איז געווען, די 10, אלעס איז געווען, אלעס געהאט symbolic פשטים. ויאמר, און ער האט געזאגט, בת מי את, וועמענס ביסטו? בת, כ'הער נישט, בת מי את, וועמענס ביסטו? הגידי נא לי, זאג מיר ביטע פאר מיר, היש בית אביך מקום לנו ללון? אז דארט האט אפשר עפעס א שטיקל Airbnb ערגעץ, מען קען דארטן. קען זיך אוועק לייגן. ואמר בת מנת, חבי כאן לי האיז בבית אביך אתר כשר לוני לנו למבס, זיך איבערצונעכטן. ותאמר אליו, און זי האט געזאגט פאר אים, בת בתואל אנכי. איך בין, זאגט רשי, געענטפערט קודם, זי געענטפערט קודם על ראשון ראשון ועל אחרון אחרון. דאס איז געווען נאך א גוטע זאך אויף די resume אראפצושרייבן. א קלוגע, זי ענטפערט צו די זאך, זי איז, זי איז גוט, זי איז פיין. so, she took note, he took note. אז קודם על ראשון ראשון ועל אחרון אחרון. so די ראשון איז געווען בת מי את, איז די ענטפער איז בת בתואל אנכי. בן מלכה אשר ילדה לנחור, וואס איז, וואס נחור האט געבוירן, ותאמר אליו, ואמרת לי בת בתואל אנא, בר מלכה די, בר מלכה די לידת לנחור. ותאמר אליו גם תבן, גם מספוא רב עמנו. אונז האבן מיר אויך גענוג צו, צו געבן צו עסן, צו שפייזן, גם מקום ללון, סיי סיי פאר די קעמלען און פאר דיך, מען קען שלאפן דארטן, פאר נישט נאר פאר איין נאכט, plenty, sure. ואמרת לי אף תבנה אף כסתה שגיא עמנו, אף אתר כשר למבס. אזוי ווי אליעזר האט געזען וואס דא גייט פאר, ויקד האיש, ער האט זיך געבוקט צום אייבערשטן, וישתחו לה', און ער האט זיך, ער האט זיך געקניט און זיך געבוקט צום אייבערשטן, ער האט געדאנקט דעם אייבערשטן, כרע גברא, עס איז גוט, קודם השם ויאמר, און ער האט געזאגט, ברוך השם, דא זעסטו די expression, היינט זאגט יעדער איינער ברוך השם, האט זיך אנגעהויבן ברוך השם, ברוך השם, אלקי אדוני אברהם, אשר לא עזב חסדו, מיט די גאט פון מיין האר אברהם, דו האסט נישט פארלאזט דיין חסד ואמיתו און דיין אמת'דיגקייט מעם אדוני, פון מיין הער, אנכי בדרך נחני השם, אויפן ריכטיגן וועג, איך איך אויפן ריכטיגן וועג אין השם האט מיין אייבערשטער מיך געפירט, בית אחי אדוני, מען גייט דא צו cousins, מען גייט דא צו צו, זענען מיר דאך cousins, נחור איז דאך ממש אזוי ווי געווינטשן, האסט דאך געוואלט אז עס זאל נישט זיין פון עבד כנעני און נישט פון די ישמעאלים, נישט פון די חברה, דאס איז עזות. מורא'דיג, ואמר ברוך השם אלוה דרבונו אברהם, דלא מנעת אביסה וקשתה מרבוני, אנא באורח תקנא דברני השם, בית אחוי דרבוני, ותרץ הנער, ותרץ הנערה, און דאס מיידל איז געלאפן ותגד זי געזאגט לבית אמה, זאגט רשי אויך אז דאס איז געווען די פרויען האבן געהאט זייער אייגענע פלעץ וואו זיי האבן געקיבעצט דארטן, און זי איז געלאפן צו די מאמע פארציילן וואס איז פארגעקומען כדברים האלה, די דאזיגע רייד וואס האט פאסירט, און רות אשר לימתה וחביות לבית אמה, כבת גמול אליין. ולרבקה אח, פארציילט די תורה, רבקה האט געהאט א ברודער, אז יעדע משפחה האט איין פעטער, דאס איז געווען דער פעטער, ס'איז געווען איין ברודער, ושמו לבן, ס'גוט, די גמרא געבט אזא, די חומש זאגט אזוי ווי, ס'וועט צוניץ קומען, דאס דאך הערן פון דעם לבנ'ען, מה מה ביקש לבן הארמי? וואס? foreshadowing, זייער גוט. ושמו לבן, און ער זאגט, ס'איז דא א לבן, וירץ לבן אל האיש, און לבן האט זיך אויפגעשטעלט און געלאפן קעגן דעם מאן החוצה אל האוהל. זאגט רשי, פארוואס ווי לויפסטו? וואס איז געלויפאכטס? זי האט געזען, ער האט געזען רבקה קומט אן sparkly, ס'בליטשקעט, וואס גייט פאר? און ער הערט אונטער ווי זי פארציילט פאר די מאמע, און די מענטש האט מיך געברענגט jewelry, און דאס, jewelry, לבן, לבן drop ט אלעס, ער רייסט אהין, שלום עליכם! לאמיר זען וואס טוט זיך דא, יא, פלוצלינג, best friends, קלאפט אים אין רוקן, שוין, וואס גייט פאר דא? ויהי, און ס'איז געווען, כראות את הנזם, געזען דאס נאז-באנד, ואת הצמידים און די bracelets, על ידי אחותו, אויף די האנט פון זיין שוועסטער, וכשמעו, און ער האט געהערט את דברי רבקה אחותו, ער האט געהערט די ווערטער וואס רבקה האט, האט זיין שוועסטער גערעדט. לאמר, אזוי צו זאגן, כה דיבר אלי האיש, אזוי האט דער מענטש גערעדט צו מיך, ויבא אל האיש, און ער איז געקומען צו דעם מאן, והנה עומד על הגמלים, שטייט נעבן די קעמלען, על העין, לעבן די קוואל. והוה כד חזי ית קדשא וישרא על יד אחתא, וכד שמע ית פתגמא רבקה אחתיה למימר, כדי מלל עמי גברא, ואבלה בת גברא והא קאים ליה לגמליאל עינא, ויאמר, און ער, לבן גייט זיך רופן, בוא, קום אריין, ברוך השם, געבענטשטער פונעם אייבערשטן, למה שמה בחוץ, וואס פעלט אויס שטיין אינדרויסן, ואנכי פיניתי הבית, האב נישט מורא וועגן עבודה זרה, זאגט רשי, ווייל איך האב עס שוין אויסגערוימט. איי, פרעגט, שטעלט זיך א מורא'דיגע קשיא דעמאלט, ארי, אין מקום לגמלים, איך האב געמאכט צוגעגרייט פלאץ לגמלים פאר די קעמלען, שטעלט זיך א מורא'דיגע קשיא, פארוואס האט אברהם געבעטן אז ס'זאל נישט זיין מיט בנות כנען, ווייל ער האט נישט געוואלט צו האבן קיין קינדער פון פון עבודת אלילים, און דא רעדט מען דאך פון די ברודער גייט אויסרוימען פון עבודה זרה, נאר שטייט אסאך תירוצים, איין תירוץ איז אז ווען ס'קומט צו מידות, דאס גייט אריבער די DNA פון טאטן צו קינד, פארדארבענע מידות, ס'קומט צו עבודה זרה, דאס מיינט צו זאגן. וואס? אויך exactly, איז אויך געווען א בן פון עבודה עבודה זרה קען מען תשובה טון, און מען קען מען change ט די mind און מען ווערט הייליג. ביי מידות דארף מען ארבעטן גאר שווער ווייל ס'ליגט אין ליגט זנות בכלל די אלע זאכן, ס'ליגט אין די DNA, דאס דארף מען גוט גוט גאר שווער גאר שווער ארבעטן אז ס'זאל אוועקגיין פון די DNA. But דאס איז געווען, okay, זיך אויסארבעטן. און די לבן טאקע האט געזאגט גלייך, מען האט זיך אויסגעוואשן, נישטא מער, גארנישט, ס'איז clean, קום אריין. ואמר איל בריך לכבוד השם, למה את כהן בברו, ואני פניתי בעשו, וואס א קשר לגמליו, ס'איז דא א פלאץ פאר די קעמלען, ויבא האיש הביתה, און דאס מאן, דער מאן, אליעזר, דער מענטש, איז אריין אין זיין שטוב, ויפתח הגמלים, ער האט געעפנט די מויל שלעסער פון די קעמלען, ויתן און געגעבן תבן שטרוי, און מספוא און פיטערונג לגמלים פאר די קעמלען, און מים און וואסער, לרחוץ רגליו צו וואשן זיינע פיס, ורגלי האנשים די פיס פון די מענטשן אשר איתו וואס זענען מיטגעקומען מיט אים. ואל גברא לביתו, שרא גמליא. זאגט רשי פארוואס האט ער צוגעמאכט די אז מ'זאל נישט פאשען פון פרעמדע פעלדער, פון דא קומט די פון דא קומט די expression, פאשען פון פרעמדע פעלדער, פאשען נישט קיין פרעמדע פעלדער, ער האט געלייגט א מויל שלאס אז מ'זאל נאר מיט א רשות קענען דאס, ויב תבנה וכסה לגמליא, ומאי לאסכו רגלוהי ורגלי גבריו דאימאי. Thank you very much, דאס איז געענדיגט די ליל שישי learning פון 26 פסוקים פון פרשת חיי שרה.